Ya Arhamar Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Nyambung kajian kita bulan lalu di dalam hikam, masih kita membahas malam ini di bab tentang idfin wujudak, tanamlah keberadaanmu di bumi yang dalam, karena sesuatu yang tumbuh tanpa ditanam maka hasilnya tidak sempurna. Masih di bab tentang pembahasan kita tawadu kemarin bulan lalu. Kalau kita buliki sedikit, tawadu itu ada beberapa bagian. Orang umum tahu ya tawadunya. Tawadunya orang syariat umum itu kada sampai ke hati. Artinya di acara disuruh maju ke muka, kadegin. Padahal hati hendak kayak maju, kadegin. Artinya itu biasanya di umum. Cuma yang kita bahas malam ini, tawadu yang kedua, bagian yang kedua adalah bagian orang tarikat, ialah merasa hina, merasa berdosa, merasa banyak dosa. Itu tawadunya orang tarikat. Yang ketiga, bagian tawadunya yang disebut orang siddiqin, orang-orang yang jujur kepada Tuhan, inya kada merasa memiliki apa-apa, tapi semua yang ada pada dirinya ataupun di luar dirinya maka itu hanyalah dititipi oleh Allah Ta'ala. Maka dari itu inya merawat dirinya yang ada pada dirinya dan yang di luar dirinya. Yang keempat, tawadunya orang arifin. Nah ini yang paling tinggi. Sudah inya kada merasa memiliki apa-apa, kemudian inya merasa dititipi, selebihnya lagi apa yang ada berlebihan pada dirinya, di luar dirinya, yang kada terpakai untuknya tadi, inya beriakan. Yang ada inya rawat, anggar terpakai inya bagi-bagiakan. Nah jadi hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, menyambung dalam keterangan ini, kembali kita kepada firman Allah Ta'ala tentang Nabi Musa ketika hendak berjumpa dengan Tuhannya. Lalu Allah Ta'ala berfirman, kan mengambil gambaran dan renungan lah untuk pengamalan di dalam kisah Nabi Musa ini. Ketika Nabi Musa hendak berjumpa dengan Allah Ta'ala, ujar Tuhan berkata di dalam surah Toha. Surah Toha ini 2 huruf ya, ngaran surahnya. To lawan ha. Tapi surah ini namanya derakan Sayyidina Umar waktu hendak membunuh Nabi. Allah Ta'ala berfirman, ujar Tuhan kepada Nabi Musa ketika hendak berjumpa, hendak bertemuan, fakhla' na'laika, wahai Musa, lepaskan 2 terompahmu. Dia bahasa kita wahai ini sandal. Dia bahasa kita Banjar lah, amun ikam hendak bertamu aku, lepaskan 2 sandalmu atau 2 terompahmu. Ujar Syekh Imam kita kai pondok,
Dua terompah itu sabalah terompah nang di luar diri, sabalah sandal, sabalah terompah nang di luar diri, sabalah terompah nang ada pada diri. Satu sandal maknanya di luar diri, satu sandal maknanya pada diri. Allah Ta'ala memandiri Nabi Musa dengan bahasa mantik. Ya Musa, jika engkau hendak berjumpa dengan aku, lepaskan dua sendalmu. Satu sendal di luar diri, satu sendal yang ada pada diri. Satu sendal yang ada pada di luar, yang ada di luar diri ialah apa? Jangan diakui itu ampunmu. Terompah pertama, hifdzak, berbahasa Arab sedikit tidak apa-apa. Hifdzak wa ilmak wa fahmak wastata'ak wa guwatak wa malak. Bila ada bisi pemahaman nang pintar, Allah beri rasa pemahaman. Ini nang pada diri, nang di luar diri dulu. Nang di luar diri jangan ada diakui. Malak, hartamu, itu ampun Allah. Nang dititipkan kepada kita. Contoh kecil dari harta, sandal. Karena itu ampun Tuhan dititipkan kepada kita, lalu dirawatnya. Bila kerigat disikatnya, bila kurang bersih dibasuhnya, baju rapi bersih rigat ditapasnya. Itu nang di luar diri. Mulai sandal sampai sepeda motor. Karenanya merawat, memelihara, ciri tandanya tadi, inya tadi, tawadu. Tawadunya sidikin kah atau arifin kah? Lepaskan sandalmu. Kira melapas sandal capal. Kayak apa betamu Tuhan jar, lapas sandal, pacul sandal, jadi kayak apa betamu? Kata bersandal. Sandal yang pertama tuh hilangkan keakuan yang ada di luar diri yang dititipkan Tuhan kepada kita. Semasa masih ada keakuan yang di luar diri, kita akui itu ampun kita, padahal itu ampun Allah yang dititipkan kepada kita. Kada mau betamu Tuhan. Kenapa? Ujar Tuhan, wahai Musa, lepaskan dua sandalmu. Sesungguhnya engkau berada di lembah yang suci. Selama keakuan itu ada, belum kita berada di lembah yang suci. Masih belum berdosa, belum suci. Di mana dosanya? Keakuan kita. Kada merasa dititipi, mengakui itu hasil dari karya kita dan hak milik kita. Lalu disitulah timbul kesombongan. Udah deh. Terompah nang kedua, terompah nang pertama tadi di luar diri. Nyata masuk sampai ke rumah-rumah diberesihi. Kan situ Tuhan berfirman, sesungguhnya engkau berada di lembah yang suci. Ini lembah yang suci bila kada ada keakuan lagi. Sucinya dari dosa, suci dari halusnya sifat yang kada baik, yaitu sifatnya keakuan tadi. Hujah Tuhan bilang, kau hendak bertemu aku, wahai Musa, lapas nang di luar diri. Tapi bila mengakui kada tawadu, sumbernya sakit hati. Timbul hendak minta hargai, timbul hendak minta balas budi, timbul hendak minta puji. Dan hati setiap manusia tidak akan merdeka dan tidak akan bahagia selama sifat minta dihargai ada pada hatinya, selama minta dipuji ada pada hatinya, selama minta dibalas budi masih ada dalam hatinya. Nang ada hanya sumber sakit hati. Sabalah terompah dah.
Dua, ulun percepat dikit lah. Lepaskan kedua sendalmu. Sendal nang pada diri. Di mana? Pada diri kita. Mulai ujung rambut sampai ujung kuku dulu. Pertama, mulai ujung rambut sampai ujung kuku. Wajib merasa dititipi. Lalu disayangi. Disayangi. Orang tawadu tadi. Karena titipan lalu disayangi. Secara syariat dibersihi bahkan dimuliakan dengan diminyak harumi. Secara batinnya jangan sampai dibawa kepada perbuatan dosa. Dirawat. Makanya kan makan kada pembarang, bepandir kada pembarang, berbuat kada pembarang. Hati kada maakal, pikiran kada maakal, kada ada berpikiran yang kada baik, kada ada hati yang kada baik. Itu pada diri secara garis besar dulu. Dua pulang, nang ada pada diri lagi ilmu. Kan ilmu di diri nih, dititipi. Orang kalau biasanya hanya orang berilmu tuh ada ujian. Ujian orang berilmu tuh ketujuh bepandir. Makanya Imam Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin disebutkan satu ujian bagi orang yang berilmu itu ia lebih suka berbicara daripada mengamalkan. Pandir terus kisah ilmu nih, tak amalkan kada. Itu biasanya tahapan orang awal berilmu. Mau itu pesantren, mau mengaji dimanapun, bila awal berilmu ketujuh bepandir itu ujian sebenarnya. Yuhibbul kalam, senang membicarakan ilmu dibanding daripada mengamalkan dan mendengarkan ilmu tadi. Lalu timbul apa? Keakuan. Aku pintar, aku alim, aku cerdas, aku wali. Aku wali. Belum mengamalkan udah beberapa kamu aku jadi aku wali. Sedangkan ilmu, ampun Tuhan, kalau kita kembalikan kepada sejarah Nabi Adam, ketika habis Nabi Adam dijadikan daripada segumpal tanah, ditampak oleh malaikat dan iblis, menampak-nampak segumpal tanah, mulai kepala sampai ke batis. Setelah jadi, malaikat dan iblis lapor, ya Allah, jadi kan pertama lebur. Karena kada ingat bang, karena kesenangan kan kisahnya pernah ulun terangkan tuh. Kemudian saking kada ingat pulang, saking kesenangan tadi kada ingat pulang, akhirnya lebur lagi. Cuma lebur itu pun jadi hikmah, kan jadi hewan, jadi tumbuhan, sampai lebur nang ketiga akhirnya menjadi lapor kepada Allah Ta'ala, lalu jadi Nabi Adam akhirnya berabah selama 40 tahun, diberi ilmu, diberi keterangan. Itu rohani sifatnya. Diam sidin, itu alamnya rohani, diterangi ilmu marifat, dijelaskan. Lalu Nabi Adam berduduk, kemudian Nabi Adam berdiri. Ulun ringkaslah, pokoknya di situ ada rukuk, ada sujud, sampai berdiri, sampai Nabi Adam ketika itu terakhir sujud. Itu 40 tahun, 40 tahun. 40 tahun berabah, 40 tahun berduduk, 40 tahun rukuk, 40 tahun berdiri. Situ pengasal mula kalimat sejarah 40 atau saraba 40. Ketika Nabi Adam selesai saraba 40, lalu Nabi Adam sadar dari rohaninya tadi. Sadar. Apa nang diucap Nabi? Belum Isra lagi, Nabi Adam belum Isra. Setelah itu baru Nabi Adam Isra. Isra itu artinya menjalani, diperjalankan. Keterangannya diberi sudah, menjalani sudahkah belum? Nabi Adam 40 tahun diterangkan. Lalu apa ujar Nabi Adam? Berucap subhanaka di dalam Quran. La ilma lana illa ma'allam tana innaka antal alimul hakim. Maha suci engkau ya Allah. La ilma lana, kata waduan Nabi Adam. Padahal sidin tahu ilmunya sudah dilajari. Tapi sidin berucap napa? La ilma lana. Ulun kada bisi ilmu. Illa ma'allam tanah, melainkan ilmu ini pian nama lajari ka ulun. Berarti ilmu itu dititipi ke Nabi Adam.
Innaka antal alimul hakim. Sesungguhnya engkau maha alim, maha hakim dan maha bijaksana. Itu Nabi Adam. Semua sejarah Nabi dahulu beda-beda kisahnya, benar ya, beda ceritanya. Hanyar Nabi Adam diisrakan. Di mana Isra'nya? Ya Isra itu diperjalankan, berjalan, menjalani ilmu tadi. Nabi Adam tadi. Kembali pulang kepada kisah sebelahnya. Di zaman itu, iblis. Ketika Nabi Adam sadar, lalu Nabi Adam tadi diberi rasa, lalu Nabi Adam sujud. Lalu malaikat dan iblis diberi rasa, suara Tuhan timbul pada maripatnya tadi. Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu. Ketika Tuhan berkata kepada malaikat, sujudlah li Adam, di belakang Adam maksudnya, umpati Nabi Adam sujud. Bukan sujud kepada Adam, sujud ke belakang Adam. Umpati Nabi Adam nih sujud. Karena kadada waktu itu yang menyembah Allah Ta'ala dengan gaya sujud hanya Nabi Adam. Li Adam wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu li Adam. Apa itu sambungannya? Kemudian sujudlah malaikat illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara, kadahakun wastakbara, dan merasa sombong. Kenapa jadi merasa sombong? Merasa tuha. Kenapa? Merasa tuha, merasa lawas pada Nabi Adam. Padahal seandainya iblis membulikan tuha itu ampun Tuhan juga. Nang menuhakan inya tuh sebujurnya Tuhan juga, nang bedah mendahuluakan sebujurnya Tuhan juga. Tapi karena keakuannya tarumpah nang di luar diri tadi itu kada talapas, akhirnya napa? Menjadi orang nang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Dua sandal jadi ilmu. Ada orang biasanya tuh bibinian tuh, ada orang laki bini pernah namui, jika ibarat kepintaran, kecerdasan itu pintar nang bini, berusaha nang laki ini maras aja bang. Banyak badiam demi kada tapi hakon bakal hilon bini. Nang bini ini merasa pintar. Kinam bini bocap, pian tuh yang ai, jaka kada ulun jualan ini kada maju. Oh, banyak kalau orang kejadian kayak itu. Sampai bocap lagi banyak, pian tuh yang ai kada pintar. Sakolakin kada lulus, bejualan nih bangkamun kada ulun nang tohok beitong nah. Yang karena biniana kada menyadari bahwa pemahaman dan kepintaran itu milik Allah. Seandainya nang bini bemaripat, nang laki bemaripat, damai. Hendak mencari kawan laki. Oh, kepintaranku ini, kecerdasanku ini milik Allah. Sopan kita mengakui. Makanya setiap insan manusia yang menjalani tahap kedua, dari pertama ia biasa senang berbicara, ia senang keakuan diri. Ketika ia menemui tahap kedua ini, bahwa sampai kerasa bahwa itu semua milik Allah, di situ akan terjadi yang namanya sukut, banyak diam, tapakornya, tapakor terus, beingat-ingat, beingat-ingat. Dimulai banyak diamnya tadi, mengatakan ampun Tuhan, menjaga, merawat, memelihara. Situ mulai timbul rasa bahagia, rasa senang, rasa nyaman. Hanya kan di situ kembali kita kepada firman Allah lagi. Fakhla'na 'alaika ya Musa, inni ana rabbuka. Kan waktu itu Nabi Musa hendak bertamu lawan Tuhan. Ini kalau dalam ilmu nahwu itu taukid. Taukid itu namanya sesungguhnya, menguatakan. Sesungguhnya aku, ya Tuhan. Ana rabbuka, aku Tuhanmu. Ya Musa, sesungguhnya aku adalah Tuhanmu. Fakhla'na 'alaika, lepaskan dua terompahmu. Mundak bertamuan tadi. Innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Sesungguhnya engkau berada di lembah yang suci. Bila sudah lepas daripada semua keakuan yang di luar diri lawan yang di dalam yang diri.
wa ana ikhtartuka fastami', aku memilih engkau, maka dengarkanlah. Ayat sambungannya itu apalah? Fastami' wa ana ikhtartuka fastami', maka dengarkanlah. Lalu ujar di situ di dalam tafsir Al-Kabir pernah menyebutkan, Tuhan setelah Nabi Musa melepaskan keakuan terompah nang di luar diri lawan nang di dalam diri tadi, lalu Allah Ta'ala berfirman di dalam hadis qudsi, wahai Musa, bahasa Indonesianya kayak ini, wahai Musa, sesungguhnya aku menjadikan engkau orang yang bisa berbicara denganku. Artinya bertamu Tuhan adalah bisa berbicara denganku karena menghargai engkau, karena sebab ketawaduan engkau wahai Musa. Maka disinilah dari hadis qudsi ini diambil oleh para ulama, tawadu yang tertinggi itu adalah apa? Tiada keakuan nang di luar diri ataupun nang di dalam diri. Karena Allah mengatakan, wahai Musa, aku menjadikan engkau orang yang bisa berbicara kepadaku. Mutakalim kan? Kalimullah kalau gelarnya, orang yang berbicara dengan Allah. Aku menghargai engkau karena ketawaduan yang ada pada hatimu. Artinya apa? Kadada keakuan nang di luar diri lawan nang di dalam diri. Ya Lemar. Di situ keluar hadis qudsi. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, terumpah nang di luar diri lawan nang di dalam diri. Nang dalam diri kepintaran, fahmak pemahaman. Amun orang kada bermarifat, kada mengenal, biasanya bila sudah pintar diberi kelebihan oleh Tuhan, dititipi, itu bisa merendahkan tokoh pada nang lain. Keluar tuh ucapan nang kada patut didengar. Kada pintar aja. Kuitan gin berucap ke anak kada ingat lagi. Becuh ikam situ kada pintar aja. Ucapan nang kada patut lagi keluar kalimat. Kada lagi ke anak, ke orang, ke anak, ke bini, bahkan lebih kada pintar lagi ucapannya. Ulun contohkan aja lah, si bungol ini jeren, juga bisa keluar. Cuma ulun rasanya contohnya aja. Si bungol aja, si bangsat ini jer, si kurang ajar ini aja ucapan keluarnya lagi. Karena inya merasa pintar. Seandainya inya sadar kepintaran dan ilmu itu milik Allah, kada bakal berucap inya seperti itu. Kada bakal meninggi dan kada bakal merendahkan nang lain. Ketika semua sudah merasa kada beilmu, yang hanya dirasakan ilmu itu milik Allah, lalu inya kada berucap dan kada berkata-kata nang kada baik, kada berbuat nang kada baik, kada bersikap nang kada baik, lalu di situ timbullah artinya saling sayang menyayangi dan cinta saling mencintai. Lalu berbulik kepada hadis wajabat mahabbati, wajib ijar Nabi, wajabat syafaati, wajib orang itu ya Nabi mendapat syafaatku di hari kiamat. Di dunia juga. Siapa? Lil mutahabbi Nabi, bagi mereka yang saling mencintai karena aku. Wah. Nabi satu, agama satu. Grup ini dan grup itu bahualan. Nang dipuji sama Allahumma sholli ala Muhammad. Bila pertemuan perang. Ada cocok oleh kita. Majelis ini, majelis itu. Masjid ini, masjid ini dah. Ini Islam, ini Allahumma sholli ala Muhammad, ini Allahumma sholli ala Muhammad. Ni la ilaha illallah, ni la ilaha illallah. Montong bisa sautan. Sama aja laki bini. Nang laki Allahumma sholli ala Muhammad, nang bini Allahumma sholli ala Muhammad juga. Jar nang bini, aku bersaksi tiada Tuhanku selain Allah dan Nabiku Muhammad. Jenang laki, jenang bini, jenang laki aku gin bersaksi juga Tuhanku Allah, Nabi Muhammad adalah nabiku juga nya bersaksi dalam syahadat. Tapi bila bakal lahir, kada ingat lagi. Baju bisa betimbai keluar rumah. Nang bini menimbai baju laki, wah baju pian. Piring pecahan. Dalam sebenarnya makna Islam tadilah
Artinya di sini kita benar-benar artinya mendalami arti makna benar-benar beragama. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, publik-publik pulang tanya. Terompah nang kedua kepada dalam diri. Ilmu. Tadi sejarah Nabi Adam udah. Nang kedua, ilmak wa fahmak, ilmu, pemahaman, wa quwatak, kekuatan. Itu nang kuat kada boleh rendah akan nang kada tapi bisi tenaga. Ada boleh mau ucapin nang ini jer. Kayak binian jer nyembatian. Kada boleh tahu ucap semantang merasainya kuat. Karena orang kada kuat kadang bisa ada sabab. Nya kada bersuara aritan parut kah, aritan pinggang kah, aritan apa kah. Nang kuat jangan sampai tak ucap. Kenapa? Karena kuat itu juga milik Allah nang dititipkan kepada kita. Bentuinya. Mun sama pada kuat, ayo ada apa? Cuma kada jawab saya sambetan. Udah kuat membulikakan pulang kekuatan itu milik Allah, tambah kuat orang tuh. Mun angkatan samin 2 sak bisa 4 sak. Disebut kuat karena bila kita harus membulikakan tuh harus diberi dasar rahasia Allah Taala bisa diberi terus. Wastata'ak, kemampuan kita diberi, kepintaran, ilmu, kekuatan, apalagi banyak yang diberi, semua milik Allah. Makanya ada dikatakan di dalam kitab Kifayatul Atqiya, tata cara orang menjadi orang yang bertakwa. Disebutkan di situ, ma wasalta ilallah ta'ala bi qiyamil laili wala bi siyamin nahar. Ujarnya, engkau tidak akan pernah sampai kepada Allah Ta'ala dengan sebab engkau bangun malam, sembahyang bangun malam umpama. Engkau tidak akan sampai jinya kepada Allah Ta'ala dengan sebab bangun malam, wala bisyamin nahar, ataupun puasa terus hari-hari. Bukan itu namanya bapakan. Walakin jinya akan tetapi wasalta ilallah, engkau akan sampai kepada Allah Ta'ala pertamanya bil karam, dengan murahnya hati. Di situ disebutkan kenapa murah hati. Murah hatinya dengan perkataan kah ketujuh mengarahkan orang kepada solusi yang terbaik. Murah hatinya tuh dengan perbuatan kah ketujuh dengan sebab murah hatinya ketujuh menolong orang. Ataupun murah hatinya dengan kedermawanannya kah. Puncak daripada kemurahan hati tadi apa? Puncaknya kemurahan hati yang menyebabkan inya sampai kepada Allah tadi ialah tiada lain karena ketiadaan akuannya dalam hati daripada rasa memiliki. 1. 2, jinya engkau akan sampai kepada Allah Ta'ala pertama dengan kemurahan hati, nang kedua bitawadu'i, dengan tawadu. Tawadu nang tertinggi tadi ialah tiada lain ialah apa? Tidak ada keakuan, merasa dititipi, nang kada bermanfaat malah dibagiakan. Itu tawadunya orang arifin. Nang ketiga, engkau akan sampai kepada Allah Ta'ala yang terakhir bisalamatis sudur, dengan apa? Dengan selamatnya dada tadi. Dada, nya menyambat di situ dada, hati. Kenapa? Hati bersih dari keakuan, sombong, hasad, dengki, amarah, nafsu amarah, tercela, mendendam, kadang memaafkan, macam-macam. Maka di situ kada disambat engkau sampai kepada Allah dengan bangun malam, dengan banyak puasa, tapi dengan apa? Pemurah hati, tawadu lawan salamatis sudur. Makanya kan kita tuh di setiap hendak jadi ibadah tuh selalu ada istighfar terus. Kenapa kita tuh banyak dianjurkan selalu untuk disuruh beristighfar sebelum hendak melakukan kebaikan tuh? Karena supaya mengingatkan kepada kita. Salah satunya diingatkan agar jangan ada terus keakuan pada diri. Contoh, hendak membaca maulid, istighfar. Hendak sholat, istighfar lah.
Umum aja gini, umum dulu kadusar lo dalam. Biasanya tuh kalau kita 4 saat berjamaah di masjid atau di musala, kedengaran tuh di mikrofon imam hendak takbir. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah ya imam. Memang dianjurkan, Pang. Disunatakan. Sebelum salat tadi beristighfar. Agar apa? Agar menghilangkan terutama yang pertama keakuan diri. Makanya bacaan di dalam sholat tuh lengkap sebenarnya mun paham maknanya, kawa diresapi. Maksudnya munnya kawa paham, munnya paham dan diresapi. Sebenarnya bacaan dalam sholat tuh semua menjadikan akhlak nang baik. Duduk di antara dua sujud contoh. Apa bacaannya? Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Doa isinya. Rabbi ufirli, ya Allah ampuni dosa ulun. Hanyar sayangi ulun. Wajburni, tambali segala kekurangan ulun. Warfa'ni, angkat derajat ulun. Warzuqni, beri rezeki ulun. Rezeki itu kada hanya harta. Orang pernah jadi pendosa berat kelas kakap yang kada pernah merasakan rasa manisnya bersalawatan. Sekali duduk bersalawatan terasa nikmatnya luar biasa sampai beraras beguncang. Allahumma salli. Itu rezeki yang luar biasa. Kada semata di batas harta aja. Wahdini, beri petunjuk aku ya Allah. Siapa orang yang diberi petunjuk ada ciri di dunia nih. Dalam Al-Quran Allah berfirman, may yahdillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahu waliyam mursyida. May yahdillah, siapa orang yang diberi hidayah oleh Allah, fahuwal muhtad, ia ditunjuki jalan. Lewat mana Allah Ta'ala menunjuki jalan? Lewat Allah Ta'ala menemukan seorang guru yang jujur dengan Allah Ta'ala atau mursyid kamil. Wa mayyudlil, siapa orang yang disesatkan Tuhan? Allah Ta'ala menyambut dalam Quran, mengatakan siapa yang kada diberi hidayah, siapa yang disesatkan? Wa mayyudlil falan tajida lahu waliyam mursyida. Orang yang hidupnya di dunia tadi kada betamuan guru yang membimbing inya di jalan hidup tadi. Waliyam mursyida tuh, walian di situ guru, mursyida tuh guru mursyid. Berarti ciri orang yang setelah berdoa dapat hidayah, mendapat hidayah itu ciri yang pertama ditemukannya dengan guru mursyid tadi. Makanya amal ibadah tuh kan diterima tanpa guru. Baca di buku amal kan. Tertolak segala kebaikannya tanpa guru. Wa'fu anni, maafkan aku ya Allah. Doa semuanya kembali. Semua banyak di dalam sholat itu mengarah kepada menghilangkan kesyirikan, mengobati penyakit hati dan menjadikan kepada ketawaduan. Dua iftitah. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu hari raya. Inni wajjahtu wajhiya. Nah, ku hadapkan diriku ya Allah kepadamu. Kepada siapa? Lilladzi fataras samawati wal ardh. Kepada engkau yang menciptakan langit dan bumi. Mbah nu kita manu kada ingat mbah. Lilladzi fataras samawati wal ardh. Ku hadapkan wajahku diriku ya Allah saat ini kepadamu yang menciptakan langit dan bumi. Mbah tuntung sembahyang tuh pian datangan bubuan nambah 4 tenang rombongan itu menggoda seorang timbul pulang keakuan diri. Sebebulik harus rancak melatih. Hanifan musliman, dalam keadaan hanif, merendahkan diri, tawadu,
musliman menyerah. Bisa diartikan kada merasa memiliki ulun ya Allah. Musliman menyerah. Wa ma ana minal musyrikin, dan ulun bukan tergolong orang-orang yang ketujuh menyekutukan pian ya Allah. Inna salati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil, semata-mata karena pian wahai Tuhan semesta, wahai Tuhan yang menciptakan alam semesta. Lalu berbulik kepada firman, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, milik Allah, kembali kepada Allah. Masuk diri kita yang dititipkan Allah, kalau dikembalikan asal mula dari Nur Muhammad, dari Nur Allah, asal dari suci, lembah yang suci. Maka jagalah jinya dan rawatlah, mau dari perbuatan nang kurang baik secara zahir, mau dari perbuatan nang kurang baik secara nang tersembunyi. Lalu apalagi sampai keakuan itu karena hilang di luar diri, kemudian nang di dalam diri hilang, sampainya kada merasa lagi aku jenya kada ada, nang ada hanyalah Allah. Wah, sampai ke situ. Itu biasanya orang mendengar, curang ngaku Tuhan, kada ngaku Tuhan. Inya nang ada hanyalah Allah, karena af'al nang inya perbuat adalah af'al Allah. Secara zahirnya memang inya kita. Inya berbuat memang, tapi af'al itu asal dari sifat rencana baik nang Allah beri pada hati. Rencana itu berasal dari asma, pemahaman, ilmu, dan apa segala macam nang inya paham, diberi rasa tadi, sampai inya membulikakan kepada zat, tapi inya menyambat poin langsung. Napa poinnya? Kadada jenya, ona ada rasa inya kadada. Untung inya menyambat pada dirinya aja, kada diucapakannya ke lain. Diucapakannya ke lain bisa jadi salah pemahaman. Tapi ketika sebatas rasa inya, mudah-mudahan kita diberi rasa itulah. Nikmatnya di situ berada di lembah nang suci, keakuan tuh ada lagi. Nang ada sidin nang maha baik, sidin nang maha mulia, sidin nang maha dermawan, sidin nang maha segalanya, maha semuanya dari 99 asmaul husna, nang maha hidup dan maha nang lain-lain. Disitulah Nabi Musa waktu itu berada di lembah nang suci. Nah, secara kesimpulan, artinya itu hanya sebagian aja lah, apapun yang ada pada diri ataupun di luar diri. Secara garis besar, dua terumpah tadilah nang menghijab manusia untuk berjumpa dengan Allah. Itu poin bener lah, bahasa kayak dua sandal itulah yang banyak menghijab insan manusia untuk merasakan lezatnya berada di lembah yang suci. Kayak itu aja, nikmatnya salat. Orang berada di lembah yang suci itu banyak dulu dalam kisah wali bari itu, banyak mangkat takbir tuh kada merasa, 2 rakaat ke 3 rakaat kada merasa. Makanya kan kita umpat salat dengan orang nang arif billah lawan orang nang kada arif. Kalau orang nang kada arif, kalau dalam hadis berjamaah pahalanya 27 kali lipat ya Allah. Itu kalau di hadis umum. Tapi salat mengumpati orang nang arif billah, mengenal bujur dengan Allah, karena bujur arif kada ada keakuan di situ. Inya arif tadi karena kada ada keakuan, salah satu jalannya. Pahalanya bukan lagi 27 kali, tapi 80.000 kali lipat. Makanya banyak loh kisah bari itu dalam kitab-kitab tuh. Wali sekali sembahyang, takbir tengah malam, salamnya waktu subuh.
Ada nang 3 hari kada sadar, di tahiyat aja begana. Nambi ini banyak berucap, nah apa abahnya nih kada bangun-bangun, ya nambi ini 4 salat. Apa aja abahnya kada bangun-bangun. Bila kita 4 salat dengan orang yang arif tadi itu karam di dalam kenikmatan zauq tadi kepada Allah Ta'ala, karena sudah berada di lembah yang suci, Allah memberikan rahasia yang luar biasa. Tagana sampai subuh, hendak salam silahkan aja salam berdahulu, hendak umpati silahkan, hendak salam berdahulu kada apa-apa. Nah, takbir Allah, kada merasa lagi. Ini kisah di orang nang di lembah nang suci itulah. Tapi bila sadar tetapi 3 rakaat maghrib, 4 rakaat isya, subuh 2 rakaat, ada orang nang kada sadar lagi. Wah, berjemaah umpama di 1 rakaat aja tagana panjang bener, bersuara kada orangnya, kenyamanan, bahkan liur titik keluaran. Bahkan dulu tuh ada nang sampai titiknya liur tuh sampai manis laksana madu, saking zauqnya tadi. Ini sadar taliur tadi laksana kayak madu, bila ada manis-manisnya. Ini jam makmum kada rokok-rokok nih di belakang nih, kada sujud-sujud nih, kada rokok. Makmum hendak salam, bila mau umpati orang arif seperti itu silahkan boleh salam berdahulu, atau hendak melanjutkan 4 rakaat atau 3 rakaat tergantung salatnya, atau hendak mau umpati si imam tadi begana aja beliuran, barangnya kada mau beliur dililiurakan boleh juga. Tapi 4 orang nang kayak itu pahalanya 80.000 kali lipat. Tapi untuk menuju kepada lembah yang suci tadi sampai mendapatkan yang seperti itu, 2 harus dipacol. Bahasa kita ini ibarat sandalnya capal, capal soalau sebelah kanan lawan sebelah kiri. Keakuan yang ada di luar diri lawan yang ada di dalam diri, milik Allah SWT. Banyak kali lagi kisah-kisah raminya. Maka bila sudah kena kenyamanan tuh, kada lagi nya bersuara, membaca Fatihah kada, membaca surah kada, berdiam. Seorang berdiam nang kada sampai le kalau mbah nang suci tadi bebenaran kada ada keakuan tadi. 4 dia kah ini bisa taguringan. Ngek dia guring salajur. Tapi Allah Ta'ala merahasiakan. Kadang ya terkadang ulun tuh terkadang kagum, bukan kagum, memang kagum ya. Allah Ta'ala itu memberikan rasa rahasia nang hidin sembunyikan, kemudian diberikan kepada orang nang bujur-bujur melapas 2 terompahnya tadi, dan rasa itu kada bisa dikisahkan kepada siapapun. Orang kada menjalani, ini menjalani, dikisahkan kada menjalani ini. Mangga rasanya tadi. Dimulai mendengar ini kada lewas kuap mengantuk tuh. Tapi bersemangat sama-sama hana menjalani, senang tuh mendengar kisahnya tadi. Rahasia rasa Allah Ta'ala tadi memberikan kepada apa? Kepada nang melepas terompah tadi sampai keakuan dirinya hilang. Luar biasa rasa itu. Kayak apa di kisahan rasanya kayak apa kada ada di dunia. Karena Tuhan mengatakan mala ainun ra'at, surga itu surga bang, di situ rasanya laksana surga. Mala ainun ra'at, tidak pernah dilihat oleh mata. Kayak apa rasanya? Wala udunun sami'at, kada pernah didengar kisahnya oleh telinga. Makanya dikisahkan mau kepala mendengar. Wala khatara ala qalbin bashar, kada pernah terlintas pada hati manusia kayak apa rasa itu. Wala khatar ala qalbin bashar, rasa nikmatnya tadi. Kayak itu juga dalam segala hal. Apa aja
Mau kebaikan lelaki atau kebaikan bini kah? Semuanya melepas terompah bila hendak merasakan berada di lembah yang suci tadi. Makanya ada dikatakan itu dalam kitab Nasaihul Ibad, al-qalbul mu'min, hatinya orang yang beriman itu munsyarihun binuri ma'rifatillah, selalu bahagia dengan cahaya ma'rifatnya kepada Allah. Karenanya memang mengenal dan mengamalkan, selalu bahagia. Munsyarihun binuri ma'rifatillah, selalu bahagia dengan sebab cahaya pengenalannya, mengamalkan pulang tentang ma'rifatnya kepada Allah. Fahadzal qalbu, jinya ini hati, karena mamluan, hatinya itu karena penuhnya itu dengan pengenalannya dengan Allah. Orang kan mengembalikan kada merasa memiliki karena inya kenal dengan Allah. Lalunya kedua ini mengakui. Ini hati apabila terus inya tadi itu, apabila hadal kalbu mamluan, terus merasa bahagia karena penuh dengan pengenalnya dengan Allah. Ini hati fahadal kalbu la yattasi bil ahzan, kada sempat merasakan rasa sedih bisa babil ahzan, bisa babi ahwalid dunia. Hatinya ini kada sempat merasakan rasa sedih karena sebab keadaan dunia. Kalau umpama sadih kehilangan duit 1.000 rupiah atau 2.000 rupiah, kada sampat sadih dihina orang atau sedih disambati orang, kada sampat. Dengan sebab ini kada sampat, nang ada tuh bahagia. Karena kuncinya tadi ya berada di lembah. Karena kenapanya selalu bahagia? Karena berada di lembah yang suci. Apabila udah berada di lembah yang suci, ya tadi rasa rahasia tadi tuh. Ulun dulu membayangkan waktu belajar pesantren, belajar tafsir itu, mau hayal ulun. Jadi Nabi Musa julun hendak bertamu Tuhan, disuruh pacul sandal. Pacul? Kayak apa lambah macul sandal julun bertamu Tuhan? Pertama itu, dulu ulun mahayal lagi membayangkan kedua. Lembah yang suci itu di mana aja ulun? Tuh ulun mencari lebih 10 tahun mencari lembah yang suci. Tapi karena niat hati hendak tahu dan ingin lembah yang suci tadi, alhamdulillah ada nama nerangakan barang dahulu, dipertemukan dengan orang yang menjelasakan, oh itu lembah yang suci. Ternyata ketiadaan akuan. Makanya bila kita ada beramaliyah atau berbuat baik yang ritual ataupun yang kada ritual, sosial ataupun ritual dahulu, merasa amaliyah tadi tuh dapat kelebihan, pas kelebihan tadi merasa keakuan, hilang nang dirasakan hasil tadi. Kenapa? Jakanya alhamdulillah, ampun pian ya Allah, mungkin akan bertarus-tarus, tapi kena tak angkat sedikit. Salamati sudurnya kada ada. Ketika selamat sudurnya ada, tawadunya ada, karamnya ada, 3 perkara itu nang laju bener inya termasuk membantu untuk menyampaikan inya kepada Allah Ta'ala. Kita nih dari Allah kepada Allah, bukan dari Allah kepada Allah, milik Allah aja gini dulu, milik Allah kepada Allah. Selalawasnya hidup di dunia tetap bulik ke Allah. Tahu ada yang hendak bulik kepada lain Allah lah. Orang beriman kan milik Allah kembali kepada kada ke surga, kada ke neraka,
kada kemana-mana muhajar malah lain ja kada ke surga. Iya ke Allah dulu karena Allah yang memberikan surga. Tancap bila menancap di dalam hati boleh kepada Allah, di situ timbul kehati-hatian gini. Ini asalnya suci, mulai balik, makanya mulai balik dicatat lo berdosa bilanya berbuat salah. Sebelum balik inya berbuat salah kada dicatat dosanya, tapi kebaikannya lari kepada catatan kedua orang tuanya. Pas ketika inya yang balik, lalu inya berisi catatan sendiri. Kenapa jadi balik tadi? Inya tadi tuh imbah balik tadi tuh bisa berdosa apabila berbuat yang salah karena ada akal sudah wajib menuntut ilmu udah kawa memikirkan de mana nang hak mana nang batil lain nang kada bakal akalnya kada sempurna bukan kada ada akalnya dai tapi kada sempurna kada kau mikirkan mana nang baik nang kada baik. Contohnya orang nang biasa di wadah di padang pembuangan sampah tuh basi kah kada ka makanannya ambilnya makan tarusan pak kawailah dipahami orang nang kayak tadi kada akalnya ini kada berdosa karena ada akal makanya kawa memahami lalu kita aja lagi nang memilih hendak baik atau hendak nang kada baik. Pertang 11 hari kada karasaan. Jadi sampai sini dulu kada panjang lebar. Cuma setiap manusia tuh pasti melalui tahapan ujian. Ulun bila mengingat kayak tadi ya Allah nangis ulun rasa tongot ulun asa bersyukur luar biasa. Kenapa jadi tak ingat rasa bersyukur karena ulun waktu pesantren ya maya hayal tuh apa lembah nang suci julun memacul sandal kayak apa hukum akal nih hendak tahu terus yang sebenarnya hendak berjumpa lawan Tuhan tadi Nabi Musa memacul sandal berada di lembah nang suci. Apa itulah ulun mengingati apa namanya ayatnya tuh setelah ayatnya itu ini ana rabbuka fakhla'na 'alaika sesungguhnya aku adalah Tuhanmu lepaskan kedua terumpahmu sesungguhnya engkau berada di lembah yang suci wa anak tertuka dan aku telah memilih engkau maka dengarkanlah apa yang akan diwahyukan innani anallahu la ilaha illa ana sesungguhnya aku dan akulah Allah tiada Tuhan selain aku fa'budni sembahlah aku wa aqimis salata lidzikri sambungan ayatnya sembahlah aku dan dirikanlah salat untuk mengingat aku. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha sesungguhnya hari kiamat itu pasti akan datang akadu ukhfiha aku sembunyikan litujza kullu nafsin bima tas'a untuk dibalas setiap jiwa atau setiap manusia dengan apa yang telah ia perbuat. Surah ini juga nama mendinginakan Nabi Musa aja Sayyidina Umar mau datang hendak menghantam Nabi. Keluar 2 ayat dari surah Toha tadi ranai Sayyidina Umar luluh langsung. Banyak kandungan dari surah ini cuma itu juga nang banyak menghijab manusia tadi. Bila ada banyak keakuan bepandiran lawan kawan gin keakuannya itu kisahnya itu bukan umpama ini ada bepandiran kayaknya ulun umpama lawan Yunus pandiran atau satu jamaah banyak 5 atau 10 bila ada saikong keakuan inya jadi pandir keakuannya itu syirik bukan keakuan inya berkisah tadi karena sekedar mengisahkan pengalaman tapi karena memang ada dalam hatinya tadi itu aku ya ampun Tuhan merasa bangga lah suasana majelis tuh berubah tuh kada nyaman kayak hawa-hawa cahaya anu tuh mulakan tapi betah lagi dah saya kok hendak ini saya kok hendak itu apa mengantuk timbulan tapi memang dari hatinya yang ngisahkan tadi menceritakan tanpa tiada keakuan semangatnya timbul tuh. Ini hanya tambahan-tambahan aja. Ayo mudah-mudahan panjang umur sehat walafiat kita lah.
Nah, sebelum kita berdoa ada usul kah? Ada usul ada apa? Rasid kah usul? Kayaknya saking ini nih, jadi orang tuh bisa dikatakan keakuan diri sampai diri ini milik Allah dititipi kepada kita. Halus-halusnya gawian keseharian makanya sampai dipelihara disuruh kita. Keluar hadis Nabi, maksudnya tuh setan itu berumah di setiap tempat yang kotor, koko panjang dipotong. Yalah, makanya sampai dari situ tuh keluaran hadis Nabi. Terus namanya titipan, rambut dirapikan, awak dibersihi, datang begawi sanda batis tangan disikat, apalagi diharum-harumi. Semua asal dari katawaduan tadi semuanya. Ayo lah, ada usul. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihus, ya Allah biha, ya Allah, ya Allah bihusnil, ya Allah biha, biha, ya Allah bihusnil timah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil Allahumma salli ala Allahumma salli wasallim Allah. Yang namanya berhias itu sebenarnya ada dua macam. Hanya kebanyakan umum manusia itu tertuju kepada perhiasan yang zahir, menghiasi batang tubuhnya yang zahir, tapi lupa dan sedikit sekali yang giat dan gemar untuk menghias-hiasi tentang hatinya dan batinnya tadi. Orang yang benar-benar menghiasi semangat betul-betul di dalam menghiasi tentang batinnya tadi dengan sifat-sifat dan akhlak-akhlak yang mulia, itulah yang dinamakan orang-orang yang betul-betul beriman dan ciri orang yang mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat.